9 алтын медаль аламыз. 5-ші дүниежүзілік көшпенділер ойындарына соңғы дайындығын пысықтап жатқан балуандар осындай меже қойып отыр. Қазақ күресінен ел намысын қорғайтын спортшылар сақадай сай. Жүлдені күректеп алуға бүкіл мүмкіндік бар дейді. Міндеттеме бойынша бас бапкеріміз Қазақ күресінен 9 алтын медаль, 3 күміс, 4 қола медальді иеленеміз деген пікір білдірген екен. Бас бапкерлеріміз, бапкерлік құрам білікті жаттықтырушылардан құралған. Оларға сенеміз, спортшыларға да сенім артамыз. Дайындық өте жақсы. Осының алдында 2-3 сборлар болды. Осы соңғы сбор, қазір осы сборда салмақ қуу, сол өзбектер, қырғыздар, тәжіктер келеді. Мықты балуандар бар. Соларға қарсыласы ең басты.